'S e An Sgoil Dhubh le Iain F. MacLeòid an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa. 'S e leabhar fantasy a tha seo, agus anns na fo-ghneithe ann am fantasy, chanainn gur e àrd-fhantasy a tha san leabhar seo. Tha a h-uile rud a' gabhail àite ann an saoghal gu tur eadar-dhealaichte nach eil idir fìor, ach saoghal a dh'aithnicheas sinn gu ìre ma tha sinn eòlach air dualchas fionnsgeul Ceilteach agus Lochlannach, oir tha cuid de dh'ainmean agus cuid de charactaran air am bi sinn eòlach a' nochdadh anns an leabhar seo, ach ann an dòigh ùr. Tha Iain Fionnlagh air sgeulachd gu tur ùr a chruthachadh a' tarraing air an dualchas a tha seo. Tha mi a' dol a leughadh criomag bheag a-mach à leabhar a tha an cois an leabhair seo. Oir tha eachdraidh aig na daoine anns an t-saoghal seo, agus tha seann leabhraichean aca anns a bheil gliocas agus eachdraidh nan saoghalan aca. Agus tha seo a-mach à leabhar Stairsich. Agus mar seo bha e sgrìobhte anns a' chiad leabhar. Ged nach robh e ann an cridhe nan diathan, thàinig olc a-steach dhan t-saoghal. Oir a bharrachd air diathan nan ceithir cinnidhean, bha seann dia eile ann, agus leis an anail mu dheireadh aige, thug e beatha dhan fhear dhorcha. Agus dh'fheuch na diathan ri stad a chur air, oir bha iad airson nach biodh olc anns an t-saoghal ùr seo, ach cha ghabhadh sin a bhith. Agus thug na diathan, mus do chaochail iad, air mac an duine guidhe nach cleachdadh iad a' chiad leabhar gus cron a dhèanamh, ach gun robh e airson math a thoirt dhan t-saoghal, agus airson treis, b' e sin a rinn iad. Airson treis. Ach thachair na rudan a tha sgrìobhte anns na seann leabhraichean sin bho chionn fhada an t-saoghail, agus a-nis, anns an linn anns a bheil an stòiridh seo a' gabhail àite, 's e seann eachdraidh a tha sin. Agus tha sìth air a bhith ann anns an t-saoghal, ach a-nis tha a h-uile rud air briseadh sìos, agus tha na seann draoidhean agus na daoine a tha comasach air an t-seann ghliocas seo a chleachdadh a chum olc air gabhail thairis air riaghladh an t-saoghail. Uill, nise, tha am prìomh charactar againn, Sgàire, uill, 's e dìreach duine àbhaisteach a th' ann, no tha e a' smaoineachadh gur e duine àbhaisteach a th' ann, duine òg, agus chan eil fhios aige gu bheil rudeigin sònraichte mu dheidhinn, gu bheil e comasach dha, air adhbhar nach eil e a' tuigsinn an toiseach, a bhith a' siubhal bho shaoghal gu saoghal, eadar na diofar saoghalan anns a bheil an cruinne seo air a sgaradh. Agus mean air mhean, mar ghaisgeach ann am fantasy sam bith, tha Sgàire ag ionnsachadh cò às a tha an cumhachd aige a' tighinn, agus ciamar a dh'fheumas e a chleachdadh airson bana-phrionnsa a shàbhaladh, airson an rìoghachd air fad a shàbhaladh, agus air an t-slighe, bidh uilebheistean, bidh creutairean draoidheil, bidh na seann draoidhean olc, bidh nàimhdean de gach seòrsa aige a bhith a' strì nan aghaidh. Cha do leugh mi riamh leabhar fantasy mar seo anns a' Ghàidhlig. Tha sgeulachdan den leithid seo cumanta gu leòr anns a' Bheurla, ach seo a' chiad turas a chunnaic mi sgrìobhadair Gàidhlig a' feuchainn ris an aon seòrsa rud a dhèanamh. Agus aon uair 's gu bheil ùghdar air cruinne ficseanail mar seo a chruthachadh, 's e a' cheist a bhios agam, a bheil sinn a' dol a chluinntinn sgeulachdan eile às na saoghalan annasach a chì sinn anns an leabhar seo, cò aig tha fios. An sibhse air An Sgoil Dhubh a leughadh, an do chòrd e ribh? Bu mhath leam ur beachdan a chluinntinn. Agus bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.